Yes, yintoni ulala kangaka madoda? Wasis lamagqwirha. Yes, ulala kangaka. Andikubana kabi. Ema umsiyana. Thini into kamsiyana? Hey man, i-voicemail mos le. Umsiyana madoda kwenzeka ntoni? Akafumaneki. Hey lo mntu lo, hayi andiyazi noba ucimba uthakatha ndim okanye amadoda andiyazi mani kwenzeka ntoni mhlawumbi ndim lo ndigqwaliselwe okanye kwenzeka ntoni? Yes. Hayi bo. Ubani? Yima ndiyeza. Yey mani ubambene ndithe ndiyeza. Tyhini. Wasike wangxamela fondini. Awusandiza ngoku. Bambene. Tyhini. Mini yonke woko man. Paint indlu eyi-one. Enkulu le man. Abazandibhatala. Rha. Yho. Noko man. Akufuneka ndibabize. Ndibabize ne. Ndijonge. Hola. Sho mfethu jonga manje. Hey, ima, ima, ima. Jonga mfethu yabo ndifuna uthumele i-SMS ne. Kungoku ungalibali ibhali 2000 or we kill him. Andiva? Sothetha ngayo loo nto nothi ngoku man. Sho ne. Esimbulele. Yinto le ndipeyinta gade kangaka lo mntu. Ayicacisa de sibe bamnyama sanileli lapha. Yisana. Andiyazi ndithatha ixesha elide kule nto eyenzayo. Uyatshisa ilanga uyazi ukusebenza kumntu onqinayo. Iyadika sana because siyatsha thina apha. Andisabhakeki ithanga nam oko le stage. Zange ndambona umntana ofuze uyiseke njengalo. Yhu, bolile ubolile ubulufuza ungxaki. Ingathi uyingxaki emmo kunongxaki. Ha-a sana. Alo, bangangena ho. Wa. Amzo. Noba ungxaki wathandana nesibhakazi esifana naye. Taps gqibile upeyinta ndingangena. Oh, here. Thixo, bekudala ngoku. Hayi hayi, siyeza. Mfundisi. Hayibo. Nombuso. Molo mfundisi. Kunjani Nombuso? Ndiyaphila mfundisi right. Esikoneni ngoku Nombuso bekwantoni? Oh hayi mfundisi bendilinde wena. Esikoneni. Xa undijongile Nombuso ndiyitayiphe ujonga umfundisi. Xa ujonga umfundisi, umfundisi unento ezikoneni. Ezikoneni. Nengoma, nengoma Nombuso iyatsho uzoyithola kanjani uhlele ekoneni? Uzoyithola kanjani uhlele ekoneni? Ndicela uxolo mfundisi, le nto ifuna mna nawe, that's why ndilinde ezikoneni because asokwazi udibana. Ngazi bophinde mntana enkosi yam ulinde ekoneni, ekoneni ndiyakucela ebomini bakho ngazi be uphinde ulinde umfundisi phi Ekoneni. phi Ekoneni mfundisi. Itsho ke mntanam kuthi. Asebendiphinde. Hayi mani mfundisi, benifuna ucela uxolo mani ngayo yonke laa nto. Nkosi yam. Eyenzeka phakathi kwam nawe. Andisobe ndiphinde ndilibhade. Nkosi yam. Kulaa direction. Nombuso. Andiphinde ndinyathele. Nombuzo, ungazi be uphinde ebomini bakho ubuze nombuzo imibuzo ekhubekisa umfundisi. Ungazi buphinde, mntanam. Hayi, sobe. Ungazi buphinde. Ayifani ofana nawe laa nto, ayifani, ubuhle bakho abufani nale mibuzo ibuzayo. Utsho, mfundisi. Ayifani, mntana inkosi, ayifani, ayifani. Ungazibuphinde, ungazibuphinde. Oh, hayi, ndicela uxolo. Oh, hayi, hayi, ndikuxolele, mntanam, ndikuxolele. Bendingubani uba bengalokuxolela? Oh mani, ungazibuphinde oduma ekoneni. Hayi, asobe ndiphinde. Nkosi yam, umhle, umhle, umhle lo mbuzo. Ungazibuphinde uyibuze laa mibuzo nje yam, mntanam, ungazibuphinde, phantsi undiphazamisi. Ndiyayithandabuza naleyo kaJane into yoba ngaba amantombi amadala athini, kwathini, kwathini, itoyitoyi. Umhle, mntana enkosi. Awuyazithanda izinto lowo, ndimdala phi? Hawu. Masingathethi ngoJeya, masingathethi ngoJeya. Siyilungisile le yethu yonoba ngaba ungaze buphinde ubuze imibuzo ekhubekisayo. Hayi, sobe ndiphinde. Thixo akubusise, mntana enkosi. Nkosi, mfundisi. Thanda umfundiso wakho. Bye bye. Siyabulela, mntana. Bye bye. UJeya ibithatha phi le uba unombuzo umdala? Ayi, ayi, khawuyeke. Ayizani, mams. Yebo. Sebenzwa, sebenzwa. Thoyera yi-one. Yebo. Yo, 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 yo. Hey, hayi, ubethile ntwana. Mlozi. Tyhini lo. Ayetsho nonozala xa inteketisa. Eh, Mlozi. Awupeyinte kakuhle, boy. Hayi, upeyintile. Ucaba uyawuchana umsebenzi wezandla Yo, neminwe. kwasekapa, mama. Kwasekapa. Yo, unozala abephethwe kwezandla. Ndiyabona uguda, hayi, hayi, upeyintile ntwana. Phantsi, mama, akho nepaint. Nix, nix. Ndim ke lo. Hayi, hayi, uyawucwaba umsebenzi wezandla neminwe. Ndim ke lo. Mlozi. Oyere simulele. Hayi, noko kodwa usilungisele into e-right. Khawuke ndiyabe ndiyolala, ndiyophumlela, ilanga lindibethile phandle apha. Azondiphinde ndidinge lo. Funeke ndiphumle mani. Mlozi, yolapha. Yes. Senizoyikhupha kodwa imali yami. Sazawumosha. Satshe bafuna uhlala. Mntu salele ixesha. Wase ndithi ndiyeza. Ye mani. Tshezi. Yintoni ngoku wanqonqoza ecingweni lam, mfondini? Ufuna undophula icango? Wanqonqoza isipolisa kwam, Tshezi. Waloqa kangaka, soyichithile itshemba le. Ye mani, Uke Tshezi. tshemba mfo. Tshezi. Mamela ke. Izawuba ngathi ndiyakuchukela. Uyandiva? Uyafuna ulwa nam, Tshezi, wena? Hayi, makayeke ukula, bulisa nanku umntu, ndihamba nomntu apha. Bulisa lo sisi. Tyhini. Molo, sisi. Molo, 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 sisi. molo bhuti. Jonga, Tshezi. Uyafuna ulwa nam wena? Andizangohola bamfundini mani, ikhona nje ingxakanyana ikhoyo mani. Jonga mani, ndibona nje iroom mani. Ndifuna nje ke ndiqhwi qhwi qhwi lo sisi mani. Njengancinci indoda kuthi. Phi, apha kwam? Ewe mani. Endlini yam? Umzuzwana nje. Ebhedini yam? Seqhuqhwini phume. Tshezi. Nonsense wena. Simulele. He, Simrere. Ma. Khaze, mntanam. Yintoni, mama, sikundikhwaze kangaka? Ntombazana, khahlala khafunda. Yazi isiNgesi noba mnandi, siva isiNgesi zasekholejini esi. Jo, jo, khafunde kule ndawo. We have your brother. Thumela i-2000 or we kill him. Into Ndifunda kakuhle mos, nantsi yiyo le. Lo mntu kuthiwa kill him uthethwa ngutatam. Ingxaki. Hey, utatakho. Ndifumane i-SMS ethi masithumele i-R2000 okanye ungxaki uyafa. Yho. Los, khawume, khawume, khawume ngedrama yakho. Soshendinkedama bra. Namama ndizosifunela utatam. Khawume wena. Mama, sifumane ke ngoku isolution uba sithini ke ngoku xa ufumene le message. Ewethi Simulele. Le message ingena ngoku mos. Ingena ngoku, ingena ngoku. Bubuvuvu obu. Yabona obu bubuvuvu. Apha funeke siqale siyijonge le nto because zinintsi izikem phandle apha. Asinothatha ngothatha uthumela imali yethu ihambe namanzi angeke. Kanjani Taps? Njani? Because ayisawundi. Ngubani umntu uzawufuna ubulala umntu nje for i-2000? Oh, hayi suka ndizento zomngcwabo um. Ndisuke eKapa bra. Ndisuke eKapa ndihamba ngeenyawo. Hey. Yebethu. Wena khawuhambe. Yebethu jonga. Utata wakho kuthiwa uzawufa. Qha funeke siqale sijonge le nto. Cela amanzi. Khambe Solomon's khambe. Hey, hey. Into le drama yenzayo. Hey, simbulele. Sayibeleka ikrwemba apha. Iyandidika ngokuqalisa undidika mna lo mfana. Apha siza kuyibeleka ikrwemba apha. Yho, ungakuxelela mntana. Hayi sana. 2000. Nje. Hayi nonsense le. Hayi tata. Jonga, mamela. Ndifuna uthumela eza pictures ne. Abandikholelwa abantu. Yep. Khalisisa ke. Ndifuna khawuleza ingene ngoku le 2000. Ewe man, sikhululela. Khawuleza ngoku, ngoku. Sho, sho. Tata. Andimthanda. Ini. Ini untshebo madoda. Oh, kodwa uDabs undenza ntoni? Makalenamba utabuka ijazi kube manzi phansi asha madama namanzi madama namanzi madama namanzi washa madama namanzi aisha. Xa sophandlile wena, eh? Eh? Xa usonongqondo Tshezi, ungalalwa kwam wena. Yintoni elisayo kuloo nto? Yintoni le nto? Ilwisa ntoni? Ayilwisi le nto. Sondiqhela wena. Jonga sisi. Xola va, andikwazi lokho. Yeyi, mangapha ya, mangapha. Oh, hayi. Mangapha. Uyandiphambanela wena. Phuma Tshezi kwam. Oh, akho nto Uyandiphambanela. Uyandiphambanela. Phuma kwam. Phuma. Akho nto ilwisayo. Ye man, Tshezi, xa unengqondo wena, ungaza kwam uzocela indawo yolala. Ya, negqiyaza uyandiphambanela wena Tshezi. Xa undenza ikwekwana nje Tshezi, eh? Hayi ungakulinga undigezele man. Umntu wam ke ndifuna Phuma. umntu wam ndihambe naye. Umntu wam uhamba kanoshiyeka apha. Yiza baby, sihambe baby. Phuma Tshezi kwam, andikufuni apha. Ndithi, yeyi! Wena izawuba ngathi ndiyakuthukela wena. Andinohamba ndishiye umntu wam apha. Ufuna ntoni kwam Tshezi? Okay, seyikuloo ndawo ikuyo ke. Mandihambe nomntu wam. Yiza baby, sihambe. Hayi andizokwazi uhamba kaloku mna. Tyhini? Khawume ke ngoku sisi, awuzukwazi uhamba uzawuthini, uzawuhlala nabantu apha kwam. Ndijonge wena nje. Ah, sisi, please get out. Cela uphume ungakuliki. Hayi, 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 Tshezi, thatha umntu wakho. Nifutheke. Phuma man, phuma, phuma. Tyhini. Akananyani. Jonga Tshezi, andazi nebhiya yakho wena. Andazi nantoni nantoni na. Uzophinda ucile ifave njena kwathini. Ubhadlile. Wena. Wena engathi uzandisokolisa wena Tshezi wena. Ungazi apho ungandiphethelanga nto sela Tshezi for uxolisa le nonsense futhi. Ungakulinga undenzela loo nto. Phathela bruri man. Tyhini. Phathele. Uzawudakisa ibhedi kabani Tshezi unayingqondo. Phathele ibhiya man. Suthi uzandiphathela ibhiya wena, ndawumane ndikuqhwaba wena. Tyhini uTshezi, uzawudakisa kabani ibhiya? Eya. Andiyazi sithini ke ngoku. Hayi, funeka sikhe siyijonge. Ntoni? Yintoni le nto uyenzayo? Ndiyamcela bra. Yintoni le uyenzayo? Ndiyamcela man. Hayi Kanti uyasenza isiso. imali. Hayi hayi hayi. Tyhini Thiza. Umntu wam ngathi umkhathelanga ubafo wakho mamzo ne. Unayo ingqondo okanye ingqondo yakho inayo ingqondo. Imali ikhiwe emthini. Kodwa unayo Dabs le mali. Imali ikhiwa emthini. Suphambana apha. Umama veske athumele imali nje without getting evidence. Asugula apha. Ndicela bra. Ucela ntoni? Kazami noba oyakho. Hey suphambanela wena. Hayi, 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 khanimeni, khanimeni nina, khanimeni. Khanimeni. Khajonga apha Simbulele, khajonga. Yintoni? Khajonga apha. Hayi bo mama. Ngumalume mos nyhani lo? Mama, jonga ubotshelelwe. Mama, this is bad. Kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Sithini ke ngoku, mama? Ndiyandicelani, ndiyandicelani. Heyi, unini ucitha thule. Khathule. Ceba umntu uzawudala Ah, imali ngenxa thula. Ivo, Thula. yintoni enzima ukhupha i-2000? Khame man, khame, khame. Dabs, ndiyakwazi nayo le mali. Ndiyakwazi Dabs nayo le mali ndiyanicela bra, ndiyanicela sim. Ye Mlozi, khawume man ndisacinga. Yho. Kham. Kusafuneka ndibe nendlela yokucinga. And apha asizofuneke sikhuphe nje imali singayazi uba ibheka phi Tyhini. ubani. Bhetele mayibe ngu-ina ethe. Baza Uzayibuyisa. nongxaki siphose imali phaa. Qha. Uyabuyisa kodade ndiyamazi nje. Rha. Ndicela yini Uzoyithatha- ezilungele kangako nqa. Wena mntana ndini? Intoni Utheni unayingqondo? bra? Yewethu, ucinga sinexesha leenyembezi, iinyembezi zale minyaka zifeza into apha qha funeke sijongane nemeko esikuyo. Uhlaleleni phantsi kwale ndawo awuva thandazo kababa uthi mingo suka lapho. Sawubona wamingo, hawu mingo ntandane kababa uhlaleleni phantsi kwale ndawo awuva thandazo kababa uthi mingo suka lapho. Hawunyamezela mingo, nyamezela mingo. Ndithetha naye ngokwam mani, ngxila kakubi wena. Boy. Yeah. Ekuseni. Uthe ngathi awulele. Ulele? Ndilele lona. Mfonini wathi ekuseni ngathi sendilele wathini usuka apho wena. Wazibani kule lali umntu imini yonke apha ndikhathazekile ndikhangelana nawe awubambi ifowuni awuthini ngoba eli xesha. Khathazeke nyhani. Usuka phi? Buphi kule lali wazibani apha? Ebonini jonga Liya, yazi Liya, indlela zendoda zibuzwa Liya. Cause apha nam ndingumntu ndidibene nabantu sancokola kwavani yeva le. So koko ndihle ngapha esapho fondini. Yho, hayi amadoda la bayandithanda Liya. Two stout ndisela ndedwa. Yava le. Fondini ndizawufuna unantsika mani le. Ungena ngaphakathi mani fondini mani ndide ndithi nqwa nje. Ngena ngena ulale mani yho. But andihambi ndedwa mani wena nto kamliyana. So uyayazi mani ndizawucela nje umtyhi fondini. Ndithi qwaka qwaka nje uyazi uba unantsika uphinde ujikele. Hayi yabona ke hayi hayi hayi. Yintoni mani? Wahamba wedwa wazibani apha wazibani sowusithi wahamba wedwa. Liya, hayi mani fondini mani ntoni wena mani fondini? Izawude ibande le nto fondini. Wazibani apha uhamba nabantu kodwa uhamba wedwa. Hayi fondini mani Liya, khayeke mani eyiba seyijampu you know mos. Ngubani lo? Hey wena, hey, ngubani lo? Nantsi ke mntakwethu mani. Ngubani lo? Khawuyenze mani Liya mani. Hey madoda Nosipho, emzala. Yintoni ngoku? Khawuyeke mani Liyana. Hey bra, nditheni ngoku mntasekhaya? Liya, khawuyeke mani. Liya, ufuni ingqondo yakho iphi wena fondini? Xa umntwana wakokwenu ezawulahlekela kwizandla ezirongo uzawufila njani? At least fondini ulapha kum fondini. Awufuni sidibanise isinyanya Liya. Awufuni sikhuphe into siyithiyema urhali, rhaliya. Nona fondini khawuyenze mani khabe yindoda Liya mani uyayanza uthi qwaka qwaka fondini uphinde ubuye ndawubiza mani. Ngoku ufuna ndithini ndicenge Liya? Khawuthi. Jonga. Khawuvulise Liya. Ya, uyabona ezaa bhokhwe khazivalele Liya. Uyabona nalaa mzuzu uzavalela ezaa bhokhwe. Sheshisa, sheshisa. Yandiyeva. Ah, ungandifeli kakubi Liya mani. Cooperate Liya, cooperate. Please mntakwethu ne. Wena ndithe suziveza phaa, ndiyayibona le nto uyenzileyo. Suziveza phaa. Rhatebe. Rhatebe. Afundile abuye ixesha kaloku abo kunini hleli phandle. Khawuphume mfundini ndifuna ulala kaloku abuye ixesha. Le mali iyakhayeke fondini bra man. Yintoni ingxaki yakho sana? Nditheni kanti kuwe Liya? Ngoku ndithini ndiyeke le nto ndenzayo kubaluleke wena tana? Hayi braya, ukwazi undiqhuba kanjalo. Akho zebhayi apho ngalo undiqhele kakubi ekhaya. Khawuphume mfondini. Liya, ngoku ufuna uvusa abantu kwelaa cala ngoku. Ufuna ujabulisa. Thena ngoku ke ufika apho ukutshintsha Liya ngoku. Undilibele ho, Liya. Khawuphume bra. Hey, head uphambana uphuma kwamapa Liya wena. Khandilinde. Okay Liya, cela utamu 30 minutes neni. Sengigqibile Liya. Yandiwa. Uphuma ho mntakwethu. Hey, Kubando, Maswidi Lafo, Fuyolo, Dali we love you. Bible, Fede Milanga, Sfelanga with Astro, Fute Kako, so easy, easy, Campsis. Afune Danis Mixa Nomjito accomplices. Afune Papa Mapapa ze helicopters. Waputa Luta Nanis Yabuya like Hamasis, Kamasis, Uputa Luta Ngabuya Pagamis. Will you be my one and only sisu yangisanganisa uNkulunkulu wahlanganisa ngawonakile amahitha basusela ngama-chainsaw bezama ukuhlukanisa phofu sasela baba since nix zathumela bomalume usizo bamisisi na hopeful abazali bagrand khule ngamove hopeful ilove ngawe yamkhulu mama yeah.